twb tua nyiaj kawg cas kuv yuav quav lawm. Yog nyuam laib yom, wb tuaj zov txoj kev no mas, nws mas tuaj nchuav kiag nyob mus mus los los mas wb ntaus tos kev ntaus yuav nyiaj. Twb muaj nyiaj cas lawm, yog neeg thauj khib nyiab xwb muaj nyiaj cas. Npwb, cov neeg muaj nyiaj ntawd na, lawv es tsuas yog mus sau khib nyiab tuaj nchuav thaum no ces txog hli ces lawv mus lav nyiaj pem thab naj qha no. Koj paub muaj neeg tuaj. Yeej muaj xwb mas. Tsis muaj ces wb ces tshaib no. Yog tsis tau khaub piam no na yog. Ua yog khaws khib nyiab tod, nej nyiaj loj kawg, yuav los ces kawg tau. Ua npawg tiag, kuv kawm tag kuv ya kaum dhau tsis nroj no ua sab dhau. Tus nyiaj ntau kawg yom npawg yom. Zaum no ces kawg rau plab yom. Vib xas pab vas xaj os. Ua npawg, koj nyob no, ib pliag mus nkag hab koj nyob no kuv mob plab dhau ces kuv pais pem hav. Tsis yog npam cas mob plab qhuav. Npawg mus ntev ne, pab nyiaj loj mus ntshe muaj nyiaj ntau heev. Yog tias muab faib ob leeg mas leeg lawv ib qho, yog tias kuv muaj ib nrab zais kiag los txog li muaj ib nrab faib kiag tus nrab ntau. Yog, ntau heev. Tam tib neeg pawm xwb. Khwv mus txeeb tau mus dev pawm xwb. Puas tos li npawg ne? Kav liam mus xwb. Ua, rau kuv yog npawg twg ne? Ua, npab yog mus twg ne? Tsis yog yawg mus dab tsi ho? Ua, li npawg ntawd khiav twg ne? Tsis pom hnab nyiaj thiab. Ua, hnab nyiaj loj loj txij no, dav no diam, tawm nyiaj ntau, ntshe yawg muab nqa khiav ntag. Tsis muaj ntawd kuv nrhiav pom mas kuv tsuj kiag xwb ntag mog. Cas mob siab, ua tsis tau toj, tsis phem laib, tej zaum khwv khav sim muab txaj kiag mus, tu siab. Hnub no mas yug nyuj los sab kawg kiag. Ua cas leej twg quaj tid los? Npawg, cas koj quaj na? Twb yog kuv tuaj khaws khaws yam nyuam qhuav tau ib qho laib txawj tsuas qhov no. Npawg, lub no yog lub tshuaj xwb, cas koj tuaj khaws qhav yam no? Yog niam txiv tuag tas tsis muaj leej twg hlub, tsis muaj kwv muaj tij hlub, thiaj tuaj khaws qhav yam ua muag yuav noj xwb os. Npawg, txhob tu siab, kuv mam coj koj mus nrog kuv nyob. Tsom hnub no tsis tau nyiaj lauj. Ub, no yog kuv niag npawg, nws niam tham mus paub txoj kev no mus mus los du lug no xwb. Yog ntawd los nyob no mas, pliag nws los mas, ua yuav zaum cas li zaum kiag li xwb ntag. Pliag los kuv mus tsuj kiag kuv nplaig rau av kiag ntag. Hnab nyiaj ntawd ntau ntawd, nws yeej coj mus yuav noj tag na. Nkag Hab tas xwb na. Chim kuv siab tshaj plaws. Cas laj tua tag npaum. Ui, tsis xuav los. Npawg, koj muab tsis los. Mus tham nkauj los xwb. Hnub nyiaj loj koj muab tso tawg lawm. Koj tsis nco qab puas yog? Qhia los tam sim no. Mus li mus txeeb pem qhov kaj yam na. Hnab ntawd ntawd los koj tsis muab los ces koj tau hauv no tawg kiag ntag. Mus txog txog mas npawg. Hnab ntawd, ua cas? Hnub ntawd tsis muaj nyiaj os, muaj pawm xwb. Npawg, npawg, es hnub ntawd muaj pawm ntag. Hais tsis tib xia pawm xwb mas, yog ntawd ces khaws khaws poov khaws pawm mus muag xwb mas. Dag, ntau kiag. Tsis koj puas ntsia tsis ntsia ces wb mus saib xwb. Mus, coj mus saib, mus saib kuv muab koj ntau kiag no. Phem. Npawg, koj pov twg na? Hnub wb tuaj sis wb zaum zaj no ntag. Zaj no ntag mas wb khiav puag nram los ces wb los zaum kiag qhov no. Ua ciav, tom no yog, tom no yog pas tas wb los xwb yom. Tom no wb los tod los ces wb ntog kiag qhov no ces wb zaum kiag qhov no. Es koj muab yug twg? Koj nco seb koj muab yug twg os. Seb kuv muaj ib ob phav hauv. Kuv yug nram no, xoj no. Saib sub, tsis nco saib. Sab tas. Npawg, koj qhib saib. Npawg, kuv laus kuv twb mus noj tsis tau mov ib thiv. Ua, poj niam daim niag so ob ceg sav. Ua, yog tsis muaj hluas nkauj tham yus ces hnia rau. Npawg, tuaj laib no mus txeeb tau nyiaj, txawm yog uas tej niag dev pawm uas poj niam tej niag muab so kiag ob ceg no los ntshav liab plaim xwb. Ntshe tsis ua laib os, ua neeg zoo xwb yog. Yog ua laib no, yog yus ua laib mas yus muab yus niam yus txiv tej nyuj tej twm muag yuav tshuaj haus tag, tsis txim tiaj kiag. Kuv ob tug kub daws thiab twb tsis qhuas nees los. Yog, yuav mus tu tej plaub hau no kom zoo nraug, npawg daws cia kuv mam daws koj. Ua, ua, khaum tau kawg, pav tau. Npawg, wb khi xaim yas nrug koj cov plaub hau no tau 13 hnub no, txij ntua thaum wb ua laib los wb haus tshuaj tag yog 18 tus nyuj, wb muab 18 tus nyuj muag yuav tshuaj haus tag, khaum tau hau tiag tiag, daj ntseg tag no ntshe mus tsev, mus hlub niam hlub txiv, mus ua liaj ua teb, ua zaub ua mov niam txiv noj. Ua laib, ua laib tsis zoo. Npawg, wb ua laib ib tug tam no, wb hu ib tug nkauj tias tsis ua laib no sub yog. Hu cas hnub no tsis ua laib mus txeeb kha yam. Ua yog ne, yog wb twb mus txeeb kha yam. Kuv suav ib tau peb mas, suav wb mam hu lub laj laj ntag. Ib ob peb. Hnub no tsis ua laib, tsis npawg. Dab, dab, paug xwb.